ការសន្ទនាភាសាអង់គ្លេសខ្មែរអំពី verb កិរិយាសព្ទរវាងសុខានិង Linda Conversation about verbs ការសន្ទនាអំពីកិរិយាសព្ទ Hi Linda what are you studying today សួស្តី Linda ថ្ងៃនេះអ្នកកំពុងសិក្សាអ្វីដែរ Hi Sukha I'm studying English verbs សួស្តី Sukha ខ្ញុំកំពុងសិក្សាអំពីកិរិយាសព្ទ Oh verbs what are verbs exactly Oh កិរិយាសព្ទតើវាមានន័យដូចម្តេចដែរ Verbs are words that show actions កិរិយាសព្ទគឺជាពាក្យដែលបង្ហាញសកម្មភាព Can you give me some examples អ្នកអាចឧទាហរណ៍ឲ្យខ្ញុំបានឬទេ Sure For example run eat sleep and study ច្បាស់ណាស់ឧទាហរណ៍ដូចជារត់ញ៉ាំដេកនិងសិក្សា So every sentence needs a verb right ដូច្នេះប្រយោគនីមួយៗត្រូវមានកិរិយាសព្ទត្រូវទេ Yes that's correct Verbs are the heart of a sentence ចាត្រឹមត្រូវកិរិយាសព្ទគឺជាចំណុចសំខាន់បំផុតក្នុងប្រយោគ How many types of verbs are there មានប្រភេទកិរិយាសព្ទប៉ុន្មានប្រភេទ There are several types like action verbs, linking verbs, and helping verbs. មានជាច្រើនប្រភេទដូចជាកិរិយាសព្ទសកម្មកិរិយាសព្ទភ្ជាប់និងកិរិយាសព្ទជំនួយ What are action verbs? តើកិរិយាសព្ទសកម្មជាអ្វី Action verbs show what someone or something does. កិរិយាសព្ទសកម្មបង្ហាញអំពីនរណាម្នាក់របស់អ្នកធ្វើអ្វីមួយ For example play jump or write ឧទាហរណ៍ដូចជាលេងលោតឬសរសេរ Exactly those are all action verbs ត្រឹមត្រូវហើយទាំងនោះគឺជាកិរិយាសព្ទសកម្មទាំងអស់ What about linking verbs តើកិរិយាសព្ទភ្ជាប់វិញយ៉ាងដូចម្តេចដែរ Linking verbs connect the subject to more information about it កិរិយាសព្ទភ្ជាប់ប្រធានទៅនឹងព័ត៌មានបន្ថែមអំពីវា Like the verb be ដូចកិរិយាសព្ទ be បែបហ្នឹងឬ Yes am is are was and were are forms of be ចា am is are was និង were គឺជាទម្រង់របស់ be What about helping verbs តើកិរិយាជំនួយសព្ទជួយវិញជាអ្វី Helping verbs support the main verb to form tenses or questions កិរិយាសព្ទជំនួយគឺជាកិរិយាសព្ទដែលជួយកិរិយាសព្ទសំខាន់ដើម្បីបង្កើតការឬសំណួរ Can you give examples អាចឧទាហរណ៍ឲ្យខ្ញុំបានទេ Of course do does did will and have ចាឧទាហរណ៍ដូចជា do does did will និង have Oh I see So I do my homework uses do as a main verb right Oh ខ្ញុំយល់ហើយប្រយោគ I do my homework ប្រើ do ជាកិរិយាសព្ទសំខាន់ត្រូវទេ Yes but in do you like apples it's a helping verb ត្រឹមត្រូវហើយប៉ុន្តែប្រយោគ Do you like apples វាជាកិរិយាសព្ទជំនួយ Interesting What about regular and irregular verbs គួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ណាស់តើកិរិយាសព្ទទៀងទាត់និងមិនទៀងទាត់ជាអ្វី Regular verbs form the past tense by adding ed កិរិយាសព្ទទៀងទាត់បង្កើតការអតីតដោយថែម ed like work becomes worked ដូចជា work ក្លាយជា worked Exactly ត្រឹមត្រូវហើយ And irregular verbs change completely right ហើយកិរិយាសព្ទមិនទៀងទាត់
ដូរទ្រង់ត្រាំងទាំងស្រុងត្រូវទេ Yes, for example, go becomes went ចាឧទាហរណ៍ដូចជា go คล้ายជា went That's a bit tricky វាធ្វើឲ្យច្រឡំបន្តិច Don't worry, practice makes perfect កុំបារម្ភការអនុវត្តជាញឹកញាប់នឹងធ្វើឲ្យបានល្អ What about verb tenses តើអំពីការកិរិយាវិញយ៉ាងដូចម្តេច Verb tenses show the time of an action past, present or future កាលកិរិយាបង្ហាញពេលវេលានៃសកម្មភាពអតីតកាលបច្ចុប្បន្នកាលនិងអនាគតកាល So I eat, I ate, and I will eat are different tenses. ដូច្នេះ I eat, I ate, and I will eat ជាការខុសៗគ្នា Exactly ត្រឹមត្រូវហើយ Are there only 3 tenses? តើមានត្រឹមតែ3កាលទេឬ Actually, there are 12 tenses in English. Just dying? មាន12កាលក្នុងភាសា only. 12? That's a lot. 12? ច្រើនណាស់ Yes, but you can start with the basic 3 first. ចាប៉ុន្តែអ្នកអាចចាប់ផ្ដើមពី3កាលមូលដ្ឋានមុនសិន Okay, I'll do that. យល់ហើយខ្ញុំនឹងធ្វើដូច្នោះ Do you know what infinitive verbs are? តើអ្នកដឹងអំពីកិរិយាសព្ទ infinitive ទេ Not really. What are they? មិនសូវដឹងវាជាអ្វី Infinitives are the base form of verbs usually with 2. Infinitives គឺជាទម្រង់មូលដ្ឋានរបស់កិរិយាសព្ទដែលជាធម្មតាមាន 2. For example, to eat, to play, and to learn. ឧទាហរណ៍ដូចជា to eat, to play, and to learn. Yes, perfect. ចាត្រឹមត្រូវហើយ Are gerunds also verbs? តើ gerund ក៏ជាកិរិយាសព្ទដែរឬ Gerunds are verbs ending in ing that act as nouns. Gerund គឺជាកិរិយាសព្ទបញ្ចប់ដោយ ing ដែលមានតួនាទីជានាម Like swimming is fun. ដូចជា swimming is fun. Exactly. Swimming acts as the subject there. ត្រឹមត្រូវហើយ Swimming នៅទីនោះជាប្រធាន English verbs are very interesting. កិរិយាសព្ទ only គួរចាប់អារម្មណ៍ណាស់ Yes, and they are very important in communication. ចាហើយវាក៏សំខាន់ណាស់នៅក្នុងការតាក់ទងទេប៉ុណ្ណឹង How can I improve my verb usage? តើខ្ញុំអាចបង្កើនការប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទរបស់ខ្ញុំបានដូចម្តេច Try to read more and practice writing sentences. សូមអានជាច្រើននិងហាត់សរសេរប្រយោគជាញឹកញាប់ That's a good idea. គំនិតល្អណាស់ You can also make flashcards with different verbs. អ្នកអាចធ្វើការសិក្សាដែលមានកិរិយាសព្ទខុសៗគ្នាផងដែរ I'll try that. ខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើដូច្នោះ And don't forget to use them in conversation. ហើយកុំភ្លេចប្រើវានៅក្នុងការសន្ទនាផង Like we're doing now. ដូចដែលយើងកំពុងធ្វើឥឡូវនេះហើយ Exactly. Practice through talking is very helpful. ត្រឹមត្រូវហើយការអនុវត្តតាមការសន្ទនាជួយបានច្រើន Can verbs also change with the subject? តើកិរិយាសព្ទអាចបដូរតាមប្រធានបានដែរទេ Yes. For example, I eat, but he eats. ចាឧទាហរណ៍ដូចជា I eat, ប៉ុន្តែ he eats. So we add s with he, she or it. ដូច្នេះយកថែម s ជាមួយ he, she ឬ it. Correct. That's the present simple rule.
Tâm trơ hay. Nó chỉ bắp cái bất chụp bằng cái thom mà ba. Grammar is fun when I understand it. We chỉ có cứ chia bộ đại của ô sa bay bên này kinh yo vía. I'm glad you think so. Khiêm rì ta đã nhạc cất bẹp nâu. Thank you for explaining verbs to me. Som ang kun de ban punyul ang pi kiyasap o khiêm. You're welcome. Keep practicing every day. Mình ấy ti, som an what riêng ra ngay. I will. Verbs are easier now. Khiêm nâng thu được nào. Elo ni, kẹo yasap, mơ tôn nhì suru chiang mon. Great job, Soka. Keep learning. Lỡ na Soka. Som bần to riêng tổ mục tiết.